Hello Subbies and welcome back to another video of your favorite Kosahan and being Mrs. Msui. You know what it is, you know what we do. Thank you so much for dropping by. Please subscribe, like, share and comment down below on this video. You know what, I did not even have time to do an intro for you guys, so please consider this as my intro. Igama lam ndingolimi Msui. And yeah, we are at my father's house. We are doing a Thanksgiving. Umbulelo. We are thanking our ancestors. We are thanking Opera God, for doing the things that needs to be done, keeping this home, giving my parents the wisdom to build such a beautiful home. So without wasting time, I hope you guys enjoy. Please share. Senziwa umbulelo onje wokutya sibulela kumanyange sibulela kumawethu ngoma nesipha impilo ngoma nesipha amandla okusebenza ayibo bulumko bethu ezi zinto sesinikwa ngamanyange sizinikwa ngamawethu siyabulela ke hlathu ba umntakwethu ebengena usila apho bebindoda engenamfazi ngengekho futhi apha endlini kuko ngekho kwamntu apha ngekuvali mhlawumbe ngokuyodibana naye ehleli kwa-ace okanye esepakini kodwa bekungesiye phapha namhlanje kuba beziphilela yedwa so sithi kuwe mamfayile enkosi mani ukhule kube cosi kube hele kwelikhaya kwandi imoto le ndlu niyi-extend okanye nithenge ezinye izindlu Camagu makhudulo Camagu iba njalo ke makhudulo ezibhekile ke bazawubona ukuthi ngathi esi space esincinci bathuthe abo baphumele nayo phandle bayoyiginyela pha zizawuphinde naxa ziphinde ukhiwa zibene ngexesha ube yona niyigqibe kuqala nawulinda ke kuphinde kuzokhiwa ngamakhudulu sibulela ukuphakama sibulela ukusebenza utsho uma hayi ke khudulu hayi nami mandicamagushe ke ndingunjuza ke ndingugoduka ndingulinqoba hlangana kwena ndingumbathana umnoni esaba ke intombi esemaqadini ezalwa nguJojo usikhali Diyeka zekile ke intombi yakho Hlathi usanzaza uSuthu ngiyacamagusha ke ingqibele zonke ezikhoyo bule lithuba ke futhi lonika zonke izinto zitheke wazigqiba ke akukho nto iseleyo thatha umntakwethu ke sitsho napha ekoyini sijonga I know how to. You don't know me. I don't remember you, that's why. So you know me, but you don't know me. Yes, I know you, but I don't. No, what's up with the attitude? The attitude. When my That's his favorite YouTuber, yeah, guys. It's Mr. Parker. Bantu abadala ke ndinguwashota ndingumgengeshe ndingunoyini namhlanje ngenzanga nokha wenzile ndim ke umzukulwana wenu omephambi kwenu unkanyisi yamakhudulu sizisa ke ukutya okuthe kwenziwa ke ngabantwana bendlu yenu bebulela ke zonke into enthena zenza siyanicanga ke bomgengeshe siyanicanga ke makhudulu siyanicanga ke bowashota bana baluleleni ke kuqamata niwamkele ukutya
nibanqulele ke kuQamata umveli nqayi. Yazi nithi ke umntu ngathandaza baze kuthi zawungena zinqamle ngaphakathi zephangeleka kubekho ukuphila ngaphakathi emzimbeni. Sigula ke ngendlela ke abantu abadala njengoko nani nisazi, abanye bagula ngokwemphefumlo, abanye bagula ngokwenyama, kodwa ke siyacamagusha ke sisithi xana sithi Masiyemo, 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 siyaba khona thina Masiyemo, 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 siyaba khona Masiyemo, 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 siyaba khona thina Masiyemo, Masiyemo, Masiyemo. Oh, Yo, Sanya what's Sisingisi. up, family? Oh, shit. My bad. Alright, my daughter. Yo, my daughter. That's better. I'm a greenie and shit. Oh, Jesus. Jesus. Don't celebrate. You want to celebrate? Eshushu. Ayinguyanga. Okay, Sparks. No, take the phone, baby. Hey, take the phone. Yeah, record. Hi. Below content up. Oh, Yeah, okay, she's so it's drunk, Silabe guys. Straten. That's why I was asking. Okay, get up. How's it? No.
Yes. My girl's here. My girl's here. Zoot, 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 zoot. Don't.